Takutnya nggak ada mudi itu. Ya, saudara yang ini. Sambil haji dia. Suara apa ini ya? Tikus. Tikus. Tuh. Waduh. Tikus yang gak kelihatan. Tuh tikusnya tuh. Tikus. Tikus suaranya begitu ya? Tempat di sini nih. Di dalam genteng. Tuh. Dalam genteng. Tikusnya apa ya kalau gitu ya? Hah? Tikus suaranya gitu. Iya sih. Sakit apa kalau gitu guys? Gede buat tikusnya. Gede. Tikus Bantul kayaknya. Dari tadi dong. Dari lombok aja. Itu tuh. Penggelang apa kali di? Pada genteng ini. Di genteng sih, dalam genteng. Dalam genteng. Genteng. Dalam genteng. Situ ya. Tuh.